PNTL prende kamioneta lima ne'ebé mak tula gazolina mai Timor-Leste. Autoridade Seguransa liuhusi ekipa konjunta prende kareta kamioneta lima ne'ebé mak husi nasaun Indonézia mai Timor-Leste atu mai tula sasán produtu lokál hodi fila ba Indonézia. Maibé kamioneta hirak ne'e to'o iha Dili, ekipa konjunta deteta hodi halo prevensaun tanba tula fali gazuel no gazolina. Portavós interinu PNTL informa, Komandu PNTL liuhusi Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál halo hela identifikasaun hodi submete ba Ministériu Públiku. PNTL ho ekipa konjunta halo operasaun, halo intervensaun ba kareta kamioneta lima ne'ebé mai husi Indonézia, Atambua. Kareta sira-ne'e mai mamuk, objetivu atu mai tula produtu lokál sira iha Dili laran. Maibé iha tempu ne'ebé hanesan sira mós hatama mina ilegál, mina gazol no gazolina. Sira subar iha kareta laran no hatama mai Timor-Leste. Aleinde mina, sira mós lori osan ho montante boot. Ne'ebé loloos ne'e hetan deklarasaun husi autoridade Indonézia nian ho Timor-Leste nian tanba montante ne'e boot, maibé realidade laiha. Entaun iha kazu ida-ne'e polísia halo ona detensaun ba ema na'in lima sidadaun Indonézia, no halo identifikasaun ba ema ne'ebé ke na'in ba osan ne'e iha Dili. PNTL mós prende mina sira ne'ebé ke sira hatama ilegalmente. Karik ita prende, prosesu sei la'o hela, horikalan ita to'o uma ora, ita hatama, ita kompleta prosesu ba detensaun nian, no ohin dadeer-saan ne'e mak foin atu konta mina sira-ne'e husi kareta lima. Maibé tuir informasaun ne'ebé ke sira hatete sai katak kada kareta sira tula mina jerigen 8 to'o 9, jerigen 30 litru sira-ne'e. Sira modus ne'e kapás. Kareta ne'e mai mamuk, depois sira mina sira-ne'e sira subar iha kareta nia sasis nian ne'e. Entaun se ita haree didi'ak, kareta ne'e mamuk. Mas kuandu ita haree didi'ak, sa'e, tanba ne'e mak husu ba kolega sira iha frontline ne'e, tenke ser mai ho pensamentu ida, hanoin ida krítiku. Aleinde ne'e, PNTL mós detein sidadaun estranjeiru na'in lima ne'ebé hanesan motorista iha Komandu Munisípiu Dili, hodi kumpre oras 72 hodi submete ba Ministériu Públiku. Lúcio Correia, GMN.